Detholiad o Llyfr Glas Nebo. Ti'n cofio pizza? Gofynnodd mam yn sydyn. Roedd hi'n gorwedd ar y lawnt, ei gwallt hi'n blethen hir fatha neidr yn y gwair. Yndw. Ddim yn dda iawn. Wsti be? Cododd mam ar ei heistedd. Yn y dinasoedd, de, hyd yn oed mewn llefydd agos fatha Bangor, oeddach chdi'n gallu ffonio a chael rhywun i ddod â pizza i dy dŷ di. Be? Oeddach chdi'n deud be o ti isio fo, dyda pepperoni a ham, ac wedyn roeddwn nhw'n ei goginio fo, rhoi o mewn bocs a dod o fo draw i'r tŷ chdi. Ond pam? Pam oedd angen i rywun arall ddod â'r pizza os oedd 'na ffwrn a bwyd yn nhai pawb? Doedd gan bobl ddim mynadd coginio bob tro. Mae hynny'n syniad rhyfedd iawn i mi. Achos os oes yna un peth da ni'n licio wneud yn tŷ ni, coginio dio. Achos mae'n golygu y bydda ni'n bwyta wedyn. Bydd mam a fi'n cael y sgyrsiau yma weithiau, yn eistedd yn yr ardd neu ar ben lin tŵ yn y nos, neu o flaen y tân pan mae'n bwrw eira tu allan a da ni'n trio peidio poeni fod y llysiau yn y twnnel tyfu mynd i farw. Sgyrsiau am yr adegau cyn y terfyn. Pethau fel y we, oedd yn anfarth ac yn llawn gwybodaeth a lluniau a geiriau, ond doedd neb yn gwybod yn iawn lle oedd o. Neu ryfeloedd, pan oedd bobl bwysig yn ffraeo ac wedyn yn cael pobl llai pwysig i ladd ei gilydd. Mae mam yn deud bod o'n gwneud mwy o synnwyr cyn y terfyn. Yn aml. Ond dwi'n meddwl ei bod hi'n golygu fod o ddim yn gwneud llawer o synnwyr ar ôl y terfyn. Ac efallai bod y ddau beth yna chydig bach yn wahanol. Meddylia taswn i'n gallu ffonio am bitsa rŵan, dudis i, a gwên fawr ar fy wyneb. Dydw i ddim yn cofio blas pitsa. Ond mae 'na sŵn da i'r gair. Sŵn heulog cynnes. A rhywun yn dod yma fo'n mawr i ni mewn bocs. Ysgydwodd mam ei phen yn syth. Faswn i ddim, sti. Faswn i ddim yn mynd yn ôl i fyw fel 'na. Gwenodd arna i wedyn. Gwên fawr oedd yn gwneud iddi edrych fel tasa hi ddim yn ddigon hen i fod yn fam i mi. Da ni'n gwneud yn ocê, dydan? Nodiais. Yndan, siŵr. Da ni'n neud yn iawn. Edrychodd y ddau ohonom ni draw ar Dwynwen oedd yn canu rhyw gân wirion ro'n i wedi chyfansoddi iddi rywdro. Arch Noa, Arch Noa, mae'n dechrau bwrw glaw! A dyma hi'n taflu'r dail i fyny'r awyr fel eu bod nhw'n disgyn fel glaw am ei phen. Chwarddodd mam. Cofia di, swn i'n gwerthu'r tŷ 'ma a bob dim sydd ynddo fo am sausage roll. A dyma ni'n dau'n chwerthin. Gorwedd yn ôl yn y gwair i wylio'r sêr cyntaf yn torri drwy'r glas.